Tervist, täna on 30. mai ja Risto Räng Farming kanal. Külli on meil abiks täna jälle. Külli ei taha, et ma filmin ta kindlasti, aga Külli teeb ägedalt peenart meile siia jälle. Aga ühesõnaga, täna sain siis selle esimese nunnumetraja värava ette. Värav on siin. Riiv on puudu, aga värav on olemas, töötab ilusti ja väiksed pätid on siin sees juba. Seal on merisead. Suume sisse, need on terve hunnik siin. Nad olid enne kõik seal selles võrepuuris. Saime muru peal ääst osta, aga nüüd on siin. Ja need. Ja siin on ka paar jänest. Paar väikest jänest. Lähme vaatame, kus üks on. Näe, üks on siin. Kivi peal. Ma ei tea, kas näete. Et see on tegelikult päris suur aed. Nende jaoks. Muidugi see mõte, et siia jääb muru, seda nagu tõenäoliselt ei ole. Et tõenäoliselt me saame. Ja siin on üks hästi sõbralik teine väike jänes, kes tahab kõik tulla sülle. Nii et see on nende lahedad tüübid. Merisi on ka terve hunnik ja välja nad ei saa. Väravale paneme riivi ka, aga et nüüd oleks, et nad saaks jätta, meil on maja, siis siia saab maja. Ja alustin siis selle maja ehitust. Alustin siis selle maja ehitust ja ma rääkisin seda, et ma ideaalis nagu tahaksin, et see oleks sükkane aala nagu muumi maja, sükkane sükkane torn on ja mitme korrusega ja oleks nagu, kuna see on laste suunitusega, et siis, et oleks sükkane nunnu ja vägev on ja lahega, et merisead saaksid ronida üles alla ja sükkane, aga eks tõudab ja tundud rohkem aeg, kui mingi kasti ehitamine niisama on ja, aga mõeldud, tehtud. Mõtlesin, et on siis samasuguse kärjekujuga nagu saed ise on. Kärjekujuga maja ja siis proovin teha selle torni. See, et ta oleks natuke sükkane erilisem, ütleme siis nii. Ja tegin siis neid kärjekujulisi raame kolm tükki. Prussi tükid 50 senti pikad ja siis lõikasin nad 30 graadise nurga alla. Sest väike arvutuskäik näitab, et 360 graadi, kui tahad saada meie kärgi, siis 30 graadi peab olema see lõige. Ja lõikasin siis alumise, ma tegin natuke nüüd tumisema 10. Prussist, teised tegin 5. Saaksime 10. Pikkuti pooleks, et ülemised ei pea olema nii tumised, et alumine võiks olla, et see hästi püsti. Ülplaas ma arvan, et panen nad kivide peale, et siis alumist põrandat ei ole vaja. Nii, ja enne lõunat siis nii kaugel ma olengi, vaatame, kuidas see asi paika läks. Kõigepealt ma siis panin need raamid omavahel püsti kokku ära mõne lauaga ja ma arvan, et on, ma ei teagi, võibolla 130 ka kõrge. Ma olen pärast ülemõõt, ma ei oska peast kohe öelda. Aga alumine raam on siis natuke tummisem, teised on siis peenem, ma rääkisin. Keskmine korrus tuleb sisse välja ulatuva rõduga, et siia teeme rõdu piirde ilusti ja niimoodi, et see jääb nagu lahtine, et siit näeb ja ma arvan, et kolmandale korrusele sama koha peale me paneme siis klaasi ja siis, et on akeen, kust me näeme, et samaseks teha niimoodi nagu ilusate raamide kakta ka. Ma arvan, et paneme lihtsalt klaasi ja paneme siia lihtsalt raami nagu peale liimime, et siis on nagu nunnu. Trepid on sees, eks ole, et tegin kahest võrest. Üks on see, mis on nagu justkui tihedam, et nad saaksid ronida, teise paine, et oleks tugevam lihtsalt selle ja all on täpselt samamoodi. Alumine korrus kõige kõrgem ja kõige kõrgem sellepärast, et ma eeldan, et jänesed väga palju roni, et siis jänesed on natuke suurend ka, et nemad saavad allkorrus rohkem ja merisead siis pup, panevad üles ka. See oleks lahe. Ma arvan, et peame tegema siia üks plekist torbiku katuse ja see katus peab siis ulatuma kindlasti rähtsalt nii palju üle, et ta nagu rõdu peale ka ei sajaks, nagu otse üle tuleb. Et see ei ole palju, see vast ma tegingi rõdu nagu hästi vähe välja ulatuva. Nii, ja ma arvan, et nüüd on see aeg, kus me saame hakata seinu panema kinni. Külge, ma pain tagu seina ainult praegu ära, seepärast, et muidu ei saaks neid põrandeid ehitada. Et põrandeid on nagu muidu väga keeruline oleks ehitada siin sisse. Et ma arvan, et tundub nagu palju lubav, et võib olla päris äge. Ja eks ma Mirksiga räägin, et võib-olla värvimegi ta siniseks, et siis ta ongi natuke nagu muumimaja moodi. Võt, sükkane nunnu, et nii kaugel ma siis olen praegu. Päris äge. Tegelikult päris äge, et üllatavad lihtsalt läheb kokku ka, et ei ole üldse hullu. Et nüüd järgmine etapp ongi, ma tõmban siis lauad ümber kõik, on ju, ja siis on, siis hakkab see üldmulja kätte tulema, et see sisemine töö muidu ei jää enam paista, et ma näitan praegu ära, võt. Ja muidugi suuruselt ka, suuruselt on siin ju ruumi
kõvasti tegelikult, noh, ma tean, kui iga pruss oli 50 senti, siis ta on ju päris suur. Kui nii vaadata, et see on sugune korralik tummine maja ja siia mahuvad on merisead ja näised kõik ilusti ära. Aga samas ma arvan, et ta ei ole ka liiga pisike selles mõttes seal aias, et ta on nagu proportsioonid enam paigas, et päris lahe. Ma arvan, et sest tuleb üks igati vinge projekt. Eks sugune jah, võtab natuke rohkem aega, et leiduda neid nurkaisid asju, aga ülpealis ma arvan, et lõpptulemus on igati tänuväärne ja see on lahe. Ainja, äge! Nii, ma olen nüüd siin toimetanud, saaginud, mõllanud ja tulemus on siis järgmine. Hetkel näeb ta selle selline, et kuidas siis me näitame. Esimene korrus, uks on siis seal. No ma ei tea, kas selle esimese korrusel peaks aknaid olema või mitte, aga ma ei tee selle pärast, et siin on niisugune varjulisem koht ka, kus nagu keegi ei näe neid või ainult saab sisse piiluda. Nii, teine korrus, rõdu. Rõdu ei ole väga teab, mis suur, on natuke välja ulatuv, aga siit näeb tervet korrust. Natuke tundub nagu tuuleveski, sest ma olen tuuleveskites päris palju käinud, et tükene täiesti puidust ja kujult ka, et tükene Hollandi veski. Ja päris naljakas. Ühesõnaga, siin on üks, siis on see teine korrus on ja siis on kolmas, millel on siis see aknava, nii nimetatud aknava, siia panen taha pole klaasi. Silikooniga kinni ja ongi olemas, et kolmas korrus on siis siin on ja nüüd on üllatavalt suur tegelikult. Nüüd tuleb lahendus mõelda katusele, et ümber ringis on sükkene laudadest, lihtlauast, väga mõnus, tegelikult näeb päris okei välja, kui katusega peale saab, sest praegu tundub nagu kaamera peal natuke mingi mesipuu, et aga nüüd see katusega on, ma ei tea, kuidas teha, tegelikult võiks teha selle, katus tuleb teha niimoodi, et ma seda pead lahti teha, kui on vaja, et see on tähtis, et üks variant on, et ma teen siia peale uue raami, mis läheb siis hingedega sinna kinni, et ma saan seda tõsta lahti, kui on vajadust, see tundub kõige mõistlikum variant, äkki, et raam või raam sisse, siis tõstame peale lihtsalt kahekesi ja võtame ära, kui on vaja. Et see raam ei jää siit nagu katus või selle liistu tagant näha ka, et võibolla see on ka üks variant. Nii et ma nüüd natuke mõtlen, kuidas ma see katuse teen ja siis hakkab enam-vähem looma, see on nüüd nii raske, et seda ma üksi küll ei tõsta. Nii, hakkab juba õhtusse jõudma päev, sadam lubas hakata alles homme, aga juba meil sadas vahe peal ja natuke praegu tiibutab ka, aga ma näitan teie ruttu siis progressi ära, mis on siis juhtunud vahe peal. Siuke katus tuleb, ma panen siia nüüd plekid peale ja ongi sükkene natukene üles poole lihtne. Ma ei tea, kas ma olen taga rahul, kui ta on värvitud, võibolla siis olen. Aga ülplaanis siukene ta tuleb, katus saab peale, ma panen katus hästi natukene ette poole rohkem üle, et ma pärast, et ma selleks oles juhta, leidsin, et mul on kuulijal ühes hingedel ja ma panen siia taha. Niimoodi, panen need hinged siia külge, kruvin ära, siis ma saan katus üles tõsta lihtsalt, paneme need ära, siis näitan. Kruvisin nüüd need hinged kinni siia, panin siia ülevalt ainult kahe kruvi ka, sellepärast, et lihtsalt vaadata, kuidas ta töötab, sest ma arvan, et me peame ta lahti võtma uuesti, kui me transportime selle nüüd siin naeda, aga ülplaasid hakkab siit niimoodi töötama, et siis tuut, siit saab sisse vaadata, siukene, ja siin nad toimetavad, ja siis tungs, alla tagasi, siia mingi, ma arvan, see külje peale kuskil mingid klõpsud, et kinni oleks, tuulega minema lendaks ja põhimõtteliselt nüüd ongi ainult plekkul puudu, klaas ette ja siis on põhimõtteliselt valmis. Noh, hiljem värvida kõik muu asi, aga siukene maja siis. Ma arvan, et üldplaanis päris äge, natuke teistmoodi kui lihtsalt mingi putka ja siit saavad siis alt sisse, siit ülesse, rõduga ja siis siia tuleb klaas. Nii äge. Nii et ma nüüd ruttu tõmban tõenäoliselt otsad kokku, sest sajuvilm kohe jõuab. Panen asjad ära, siis lähen vaatan, kas mul on nii palju plekki, et ma saan plekki siia lõigata, et see oleks hea, kui saaks täna valmis. Nii, ei saanud samal õhtul valmis, aga sest tuli palju muid asju vahele. Kohe näitan suures ajas ka, aga meil käis traktor ja kaevas meil siis siia korraliku sügava kanali ja nüüd on siis kõik uude pakenduskeskuse kaablid ära veetud kaablikõrides sees. See läheb nüüd siit siia sinna taha suurdaeda ja
see, mis sealt poolt tuleb välja, see läheb nüüd siis kohvikusse ja siit jagame siis uuesti pardimaija, võtimaija korralikud voolud ja maandus, lisamaanduskaabel läks maa sisse, kõik on nagu tehtud ja traktori tunnud tegelikult ainult siia minu kaevetöö pärast, see on siuke väike töö, see läks siukene põlvissaadik sügavale kraaviläks see kaabel, aga mul elavad siin ühes majas vanavanemad, kellele ei ole veel vett majas ega vanni tubas, nad ei ole siiamaani tahtnud seda, aga nüüd lõpuks saime nad nõusse ja nüüd me seda toimetame. Ehk siis terve hoov kaevati ka üles ja selle maja taga, et läheb siis vesi sisse ja tuleb siis siia maani ja siia läks ka uus kaabel sisse saab samamoodi ja veekanal on sees. Nii et tegelikult täna väga sükkene suur asi tehtud, teeb küll hoovi koledaks, ilutööd on pärast, aga selle eest on tehtud väga suur asi ja teeb elu mugavamaks neile ja ka edaspidi kõigile teistele. Aga sellega seoses, kuna traktor käis, siis Saarema värk, meil on suhteliselt kivine pinnas ja tuli siit maasest välja päris suur kive ja kohe juhust kasutades siis kujundus kivid suure laiale. Paar tükki lasin nagu paika tõsta ka, aga on üksed, mida ma saan käsitsi liigutama hakata nüüd, et ma jaksan neid veeretada küll enamusi, et siis saame sättida ja jamada siin külli koos mõned peenrasse veel ja et siukene vägev värk. Et lasin siis tõsta siia suure aia, siin on see väla, kus me sisse hakkame sees käima, siin on siukene ikka, noh, see on ikka tumiselt suurkivi. Seda ma tõenäoliselt jaksan võibolla kangiga natuke liigutada, aga mitte väga. Selle me tõenäoliselt tõstamegi siit ära uuesti. Selle saame autoga venitada ära siit, et see on hea istumise kivi, et selle äkki saame panna makeenapuuri ette sinna, et saab istuda. Uinik suuri kive, mida ma jaksan veeretada, kas üksi või kaheke, siis neid saame sättida tulevikus, aga lasime siia tuua. Ja siis muidugi siin makeenapuuri ja nunnumeetri aia vahele lasin panna kaks suuremat kivi, mis annavad sellest mastaapi ja võimsast tunnet juurde siia ja kohe nagu kujundavad parem, et mulle kivid meeldivad. Nüüd vihmasem nad puhtaks ka seda ja tooks läheb. Võt, meris ja jänesed tunned ennast super hästi. Nende maja tuleb nüüd, me täna ühtel Mirgega veame selle siia sisse. Praegu neil on lihtsalt need kanatraktorid asjad, käivad nendal peidus ja möllavad siin, et neil nagu läheb hästi. Aga selle maja tõstame kuski sinna. Ehk me saaksime see kahegi sisse lohistada siia, siis oleks nagu juba pool võitu. Ja muidugi nandude ülevaadet ka. Nandude aias on, nandudel on juba maja, mille ma lõpetan täna ära. Sellepas, et see on veekindel, tuulekindel praegu juba, sest seal on tegelikult, ootan, ma näitan kuna sõrmega, et see on kaetud tegelikult selle ilmastikukindla presendiga ja siis läheb veel laudis peale. Et ma löön täna laudis lõpuni, lauad on olemas, lauad on kõik siin, et selle lööme täna lõpuni, siis on nagu laudis ka, aga praegu ta on tegelikult juba ilmastik kindel, nii et neil on seal kuiv hein asjad, et nad saavad seal magada, kui peaks sadama ja on liiga halb ilm, aga nad ei ole seda väga palju kasutanud. Ma loodan, et nad täna öösel lähevad siin sisse magama. Et selline ülevaade siis on meil praegu kõik. Areneb, kõik edeneb, jube kiire on. Selles mõttes Mirge praegu toimetab kohviku köögiga, sest ta on hakanud väga asjalikuks, akkutrill on käes ja laseb sinna lakke laepaneele. Ja kohviku köök on peaaegu valmis, et mul on vaja valada sinna veel see väike osa ja siis ongi siis ainult veel voolud ja natuke veevärki, et peaaegu hakkab jõudma. Võt! Teie olge tublid, share'ige, like'ige, jagage, näeme juba järgmine video ja kindlasti olge mõnusad. Tšau! Thank you.